Yo soy Alina. Hola, yo soy Fernanda. Somos de primero A. Y somos de Colegio Superlar. Vamos a hablar de los perros callejeros. Tienen pulgas y garrapatas y son salvajes. Son un problema para nuestra colonia. Es una solución cuidarlos y darles comida. Adoptarlos y buscarle un refugio. Y los perros callejeros hay que vacunarlos. No debemos abandonar a los perritos. Porque lo sienten en su corazón. Cuidemos Cuidemos a los perritos. Gracias.